Gustaría. Hola, gallegos. Me dirijo a vosotros para anunciaros que el programa de Air Galicia de esta noche va de la monarquía, la realeza y todas esas cosas. Espero que os guste. Atentos, que ya empieza. Pois o galego élle moi monárquico, sí señor. A min fixéronme rei por saber bater a clara de ovo. Xa ve. Jo, esos sí que son tíos salados y no Jiménez los Santos. Que dixo? Eu que sei, Pailán. Eu son Lady Di e só entendo se me falan en inglés. Ah. A ver, amigos, un pouco de silencio. Me gustaría anunciaros algo. Ja, agora en canto empece a falar, dígolle: "Por que no te callas?" Xa verás que risa. Humor inglés, cabeza cuadrada. Me llena de orgullo y satisfacción anunciar una iniciativa que espero contribuya a estrechar la relación con mis queridos súbditos. Oiches, Kaiser Guillermo. Ti entendes algo, oh rei? Home, non. Eu o español tan pechado non entendo. Normal. Desde hoy mismo iniciaré una serie de visitas de incógnito por las tierras de España con la esperanza y la intención de conocer mejor y más profundamente sus singulares valores. Oes, e dixo con quen anda agora o Marichalar? Non, diso aínda non dixo nada. Y así os pido, amigos míos, que levantéis conmigo las copas para brindar por el éxito de esta iniciativa que espero y deseo que... ¿Por qué no te callas? Era unha broma. Diana, deberías tener mucho cuidado con tu sentido del humor. Que? De Marichalar aínda non dixo nada, non?